Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй абон ацӕргӕ сылгоймаг Гусалты Зӕринӕйы схӕццӕ кодтой медицинон академийы клиникон рынчындонмӕ кардиологон хайадмӕ. Ныридӕгӕн ын аразынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ цардӕн тӕссаг ницы у. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цалдӕр боны размӕ 63 аздзыд пенсиисӕджы рафыстой медицинон уагдонӕй. Афтӕмӕй ма йӕ бахъуыд операцийы фӕстӕ реабилитаци ацӕуын. Куыд ма хъусын кодтой, афтӕмӕй иунӕг цӕрӕг пенсиисӕг 1964 азӕй 1965 азы онг куыста мидхъуыддӕгты министрады. Идӕдз сылгоймагмӕ цӕстдард нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад ныр бакодта йӕхи бӕрны.